Gusii. Buya kegima omwanchi omorigereria nigo chiaragire chinsa isano na ibere chia bono magaso ase ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya ime ya Ndizi TV erinde ngomanyie nare anyare koba kagokorekana korwa chingongo chionsi inye chi'ense. Chingaki twatigaire amatuko ikomi na abere tosoe ase obochori obonene, nigo toroche obomo bwa Kenya Kwanza boirire etaaro yabo gochia chinsemo chia Kirinyaga, naboigo obomo bwa Azimio la Umoja nigo boirire echikampeini chiabo chinsemo chia Laikipia. Chingaki twanyare koba tokonyora oroboti buna oyokabeire omokonyi bw'omodirector bw'omonachie-ebina omonene Fredrick Ashimosi Shitambasi nigo anyare koba kagosiria obogima bwaye ase emiaka emerongo ene na etano na ebere, chingaki anyorwa ase enyomba yaye ime y'omochie o Nairobi, gasiretie obogima bwaye. Korende omwanchi omorigereria, genda gotobwatia chinsemo chiri chia Facebook goetera Ndizi TV News Digital, Naboigo chinsemo chia YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News, chinsemo chia website nabo gotonyora goetera www.ndizitv.ke.or. Igo omwanchi omorigereria erieta riane Frida Kerubo, na ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo togochi konya koba tokobwaterana nere Joshua Auta. Ngwirana ndaye ase egeke ngomanyie narai nakwariganeirie. Buya kegima omwanchi omorigereria gingochakera ecounty ya Kisii, bono nigo abamenyi b'orogongo rwa Gusii bare na keri bakoegokeria magega y'oyokorigia ekerogo ki'obo Women Rep Vicky Onderi Gosona nigati naboigo kobarigeria echiiro kobwaterana ne ensemo eria ya Greece ase okoeneki banyare koba bakonyora echiiro. Bono nigo abaremi b'amatoke naboigo echae barachi koeneki buna echiiro mbabwate anene mono ase ogwekonya ase obogima bwao. Tiga tonyore oroboti oru ase enchera y'obong'e. Ase amarieta nkorokwa Vicky Nyaboke Onderi, the incoming women rep Kisii county. Egento ngotebia abagusii baminto, echae, ntobwati echiro ya echae, ntobwati echiro ya amatoke, chiavacado, na ecoffee. Twawakirie amatuko amange emiaka ikomi na ebere mbuya mono twaba ambassador Vicky, otokonyire, mwarora omotienyi o ikomi na oyo ikomi na omo, ntwaira chigabana kumi na saba Greece, chikaerorera because agriculture is a devolved function. Naende buna toko implement the big four agenda ya epresident, eywo ere food security, and manufacturing. Thanks to ase omong'ina Vicky Pantasapung agatokonya akare echire igoro ku Kenya House yaetigwe, eminister yagenda oo yaetiri, chigavana chiaetiri, Kenya government yaetiri. Igo ase egovernment goodwill ntobwate, twarosire mpaka ecompany egochia gokora ebinto ebi iga. Egasi ya abanto baito aba abanto baito naki twachera na aba chimanager chia Nyansiongo, ntoche togende baerorere na amaiso abo, nabo abatebirie iga iga. Ekere chibesa chigende igoro, chibesa echi bakoegwa chinke, ase eng'encho bono iga ntobwati direct market gochia Europe. Bono Vicky otokonyire, ngochi twanyenyorire, twasainire twakora. Chingaki togendete kweyarigania ase obochori obonene bore bosio naboigo ababisa korwa ase ekiombe getenenete obochori ne chimbibe IEBC bagendete koeneki buna obochori nigo borachi gokorekana ase enchera y'oboene naboigo obwasioku. Rituko ria rero ebatch entang'ani y'amasakara y'oboaki chikura ase ekerogo ki'oborai bw'ense nigo anyare koba kagoika ase egetii gie chindege gia Jomo Kenyatta International Airport. motu ase oroboti ronde, omokonyi bw'omorai bw'ense William Ruto rituko ria igoro nigo anyarete koba gagoikerana ase ensemo ya Catholic University of East Africa ime y'omochie o Nairobi ase enkwana ya bene yanyarete koba gekwariganigwa ase abarwaneri b'ebirogo bi'oborai bw'ense banyebwenerete goika ase chinsemo echio. Korende Omwomerani oye Raila Odinga tanyarete koba kagoika ensemo eyio. Amabori nigo aboretigwe igoro y'oborai, obokurumi, naboigo ogokina kwa amagori y'ebinto aa aye yagereire obogima gokong'a ase ense yaito ya Kenya. Korende omokonyi bw'omorai bw'ense William Ruto nigo anyarete koba gakweegerera na goteba handshake nero yagerete ebinto gokong'a abwo ase atanyarete koba kagoikerania four big agenda chiaye. My position is that we find ourselves at this port because there are certain things we didn't do right. We had a big four plan because we foresaw this situation. We were here in 2017. We decided then that it is proper to formulate a plan that in, included matters food security. If you look at the four pillars of the Big Four plan, one of them was agriculture and food security and nutrition. Unfortunately, that plan fell apart. It was actually sabotaged. So we find ourselves in this space because, one, we didn't provide capitalize our agricultural sector. We didn't provide, we actually removed the fertilizer subsidy program that existed, which we just reinstated, I think, three months ago. Why, was, why did we withdraw it in the first place? Because to, to deal with the cost of living, you just have to increase agricultural productivity. And to increase productivity, agricultural productivity, you need to do three things. Number one, make sure farmers have access to inputs, fertilizer, seeds, pesticides. Make sure the farmers have the necessary capital to be able to do the farming. And three, make sure they have access to markets that are not rigged. Unfortunately, we didn't do that, and that's why we find ourselves in the situation we're in. Chingaki echio yokorigia ekerogo ki'oborai bw'ense goetera ekiama gia Agano David Mwaure nere nigo anyarete koba gakoerera nare achikonyara koba kagoikerani kiaranyare koba kagosoa ase obogambi. Boigo nigo amorikerete eng'ana y'obokurumi naboigo koerera gochia ase abakenya ningi arachikonyara koba kagokora naboigo koeneki obokurumi bwanyare koba bokoera. There'll be no monkeypox billionaires in my government. And secondly, I'm waiting if the president doesn't do it before I come into power, just like he did with Unga, and I'm thankful. I have to be the president who will announce, and not just announce who the KEMSA billionaires are, but get the money back from them. Ogotigana nayo omwanchi omorieria na gosuka motu bono nigo abarai b'echidini ya egeisilamu banyarire koba bagoesokia naboigo komomochia oyore omowaziri bw'echisemi George Magoha magega yokomoreng'ani omoriki bwa mang'ana buna oyomo bwa aba Al-Shabab. Bono nigo bamoganirie anyare koba kagosaba amabera onye tari gosaba amabera mbachikonyara koba bakorobekana ase amatuko are bosio erinde anyare koba kagwetigia emirimo. Kwa hakika maneno ya Magoha imetukasirisha sana na imetuuzi, kwa sababu sisi kama Waislamu tulikuwa tunaenda mbio kwa kuwa mashule isidhulumu watoto wetu kuvaa hijabu, kwa sababu Mheshimiwa Rais alishazungumza kwa kuwa mavazi haimaanishi mtu akose masomo kwa sababu ya mavazi. Kisha ije waziri mhusika anayeheshimika anayesimamia wizara ya elimu anapomwita mtoto Al-Shabab siku 7 aombe msamaha hadharani katika media zano Kenya mzima kama Waislamu kumlazimisha a resign. Omwanche omorigereria nigo nkomanyigwa, obomo bwa Azimio la Umoja nigo bore chinsemo chia Laikipia abwo ase oyokoirurukia ebendera eyio Raila Odinga anyare koba kagoikerana chinsemo echio naboigo omokonyi oye Martha Karua abwo ase bagochikoerera gose bagochikoria chiira narai barachi konyara koba bagoikerania chingaki baranyara koba bagosoa ase obogambi. Korende omwanche omorigereria aye abwo noo ngobutorera amang'ana amayia ase enchera y'obweng'e ase ebiro ebiga, korende chikoraga chinsa ikomi, ayio namange noyanyore ase enchera y'obweng'e. Magega ye chikamera ase okoeneki buna Magega ye chikamera ase okoeneki buna ebicha, naboigo eriogi riagoikeire asore ase enchera ya bene. Petronila Mokeira. Tonya koba tokobwaterana nere Joshua Auta ase chinsemo chi'ebiorokererio na inche riane Frida Kerubo ngokoganeria oborigereria obuya.